Mappammulai pancajinna lino lettu kame'na lino, degaga tau pade lossoi, pade maloloi. Betul tidak? Engkaga ko masige pade lossoi, pade maloloi? Degaga, Pak. Umuru 20 taung cantik mopa, 30 taung masih boleh, 40 taung masih oke. Yakko 50 ni taung namo bedda aga napake makkapuruni. Betul tidak? Itulah sebabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil kita di dalam surah At-Takwir ayat 26. Ayat ini sangat pendek. "Fa aina tazhabun?" E sininna rupa tauwe, pada pega ko melo jokka? Tentu, idi to mateppe'e itanai lalenna atitta, pada pegaki melo jokka. Degaga melo najokkai tauwe, namo maga tanrena pangka'na, namo maga egana waramparanna, namo maga cantikna benena, namo maga kessinna ampena, semua manusia hatta zurtumul makabir, menuju ke alam kematian, yaitu manguju maneki lao ko buru'e. Jadi kita semua ini menunggu jadwal kapan kita menuju ke kuburan. Cuma tidak ada yang tahu siapa duluan. Ibu-ibu ga yolo, bapak-bapak ga yolo. Bapak-bapak ga yolo, ibu-ibu ga yolo. Dan tidak menutup kemungkinan ustaz e yolo nappa idi. Tapi yakko engka kessinna idi na yolo. Aja sana ustaz e. Mega mopa jadwal ceramana ustaz e. Ah, tapi ajal tidak begitu, Pak. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko nadapi ajjalenna tasseddi rupa tau, de nawedding itambai, de nawedding ikurangi, namo seddi detik de to nawedding, jamaah dirahmati Allah. Artinya, setiap jiwa manusia tatanengngi aleta pole ri akorangnge Puang Allah Ta'ala makkada, "Fa aina tazhabun?" E sininna rupa tauwe, pada pegako melo jokka? Waramparatta pa ko tennia idi salaingngi, waramparatta salaiki. Jabatatta ko tennia idi salaingngi, jabatatta salaiki. Betul tidak? Lakkaitta ko tennia idi salaingngi, idi salaingngi lakkaitta. Anakta ko tennia idi salaingngi, wija-wijatta yolo salaiki. Artinya segala yang ada di dunia ini kita perlu mengetahui secara pasti bahwa semua akan kita tinggalkan. Degaga abadi lalenna atuotuongengnge ri lebo'na lino. Makanya manusia yang paling pintar, manusia yang paling cerdas, bukan manusia yang pintar ilmu matematika. Tennia tau macca mabbilang-bilang, tennia tau macca mabbahasa Inggris. Naekia orang yang paling pintar, kata Rasulullah, adalah manusia yang senantiasa aktsiru bizikril maut. Maega menggarangi amatengnge. Kenapa? Karena kematian adalah perkara yang pasti. Degaga pasti ko linoe kecuali amatengeng, Pak. Dan kematian ini syaratnya cuma satu. Apa itu? Manyawa. Bu. Hei. Bu. Manyawa manemmoki. Ha, tajenni. Mateki matu iyatu. Assaleng manyawa mokki musti mateki, Pak. Nasaba sara'na amatengnge manyawa. Degaga ko lalenna akorangnge, degaga ko lalenna haddese'e, makkada sara'na amatengnge malasa payolo tauwe, degaga, Pak. Syarat kematian cuma satu adalah bernyawa. Kullu nafsin dzaiqatul maut, sininna manyawae pasti melo maneng mate. Tidak ada syaratnya malasa pa tauwe na mate. Hanya penyakit itu adalah salah satu jalan kematian di antara banyaknya jalan-jalan kematian, jamaah dirahmati Allah. Jadi engka to tau salah paham. Nasa iyatu corona e nauno tauwe, degaga corona mpuno tau, Pak. Corona itu hanya satu jalan yang menyebabkan manusia mati, tapi yang mematikan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia cuma corona, bahkan engka tau pake masker ina mate. Sebab mage makebbong ladde timunna, de nengka nasikat gigi natimang masker, gangkanna sesak napas, stop jantung. Mage de nulle memmo baunna timunna sendiri. Jadi gara-gara masker na mate. Jadi penyebab kematian itu, Pak, bermacam-macam. Tapi hakikat manusia semua akan mati. Sakit tidak sakit, kalau waktunya kembali kepada Allah, pasti akan mati. Bale bolaku bawa, Pak, mattengngangngi tudang-tudang macawa-cawa, tappa engka cicca luppe yolona tasselenna matena. Magai? Nasaba wettunna bua ciccae, bua to balo-baloe nageppa ulunna. Maka tei mate. Ini jamaah dirahmati Allah. Maka Allah bertanya dalam Al-Quran, "Fa aina tazhabun?" Eh, sininna rupa tauwe, pegako melo jokka? Banyak orang berpikir, Pak, bagaimana hidup enak. Pekki carana nabangun bolana, pekki carana melli oto, pekki carana natambai otona, pekki carana napakessingi aga sennai bolana, pekki carana napamegai waramparanna, pekki carana namega tabunganna. Tapi dia tidak pernah berpikir bagaimana mati enak. Inilah manusia yang paling rugi, magai de napersiapkangngi alena moloingngi amatengnge, siare-are tau dita, sementara nabangun bolana, depa natepu coppo'na bolana, mateni punna bolana. Siare-are tau, temmakati nongkosoki benena, nellingeng bedda liwe solina, gangkanna maputeni benena nataro bedda racikang, lollo manenni sininna jarawa'na, mate lakkainna, napubenei aga sennae bali bolana. Gangkanna alena mellinga bedda racika, bali bolana punyamengi cappu jarawa'na. Kenapa jamaah dirahmati Allah? Hakikat kehidupan ini, Pak, sebentar saja. Maka manusia yang paling beruntung adalah manusia yang senantiasa mengetuk pintu surga. Siapa manusia yang mengetuk pintu surga? Dua. Bu, rahasia mengetuk pintu surga, kata Nabi, perbaiki dua saja. Apa itu? Pertama, perbaiki hablum minallah. Yang kedua, padecengi hablum minannas. Hablum minallah, padecengi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Hablum minannas, padecengi hubungatta sibawa padatta rupa tau. Magai? Nasaba maega tau makkokkoe, de napaja tuli napadecengi hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala. Makessing sempajanna, makessing puasana, makessing aga senna, makessing wekka siaga jokka umrah, wekka siaga jokka haji, matinulu mabbere jama, matinulu lao mattarawe, na ekia kadang-kadang de nasewa ada bali bolana. Engka ga koe makkoro? Tege taunna e? Ah, de najokka mattarawe. Ibu, maega tau makessing hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, naekia de namakessing hubunganna sibawa padanna rupa tau, tidak ada jalan masuk surga, Pak, bagi orang yang tidak memperbaiki hubungan sesama manusia. Saya ingin mengangkat satu hikayat. Kisahna seorang ulama, seorang waliullah, namanya Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami, Pak, de nengka nasekkai sempajang bere jama'na, de nengka nasekkai sempajang tahajudna, bahkan sempajang tahajudna Abu Yazid Al-Bustami sempajang penninna 40 rakang lalenna tassiwennie, de nengka nakurang 40 rakang, maga musedding egana amala'na Abu Yazid Al-Bustami. 40 tahun lamanya beribadah dan tidak pernah kurang 40 rakaat setiap malam. Sempajang penninna Abu Yazid diberikan kemuliaan oleh Allah. Iwerengngi pallebbireng pole ri Puang Allah Ta'ala, narekko napejjengngi matanna Abu Yazid Al-Bustami, naita maneng lise'na suruga. Niga tau tama matu suruga, naita maneng koro daftar penduduk surga, Pak. Itu kelebihan diberikan Abu Yazid Al-Bustami. Yeko napejjengngi matanna makkoe nisseng makkeda wa beddu, wa becce, wa tello, wa ra, nisseng maneng. Ya tama suruga, ya tama ranaka. Daftar nama penduduk surga, daftar nama penduduk neraka, Abu Yazid Al-Bustami, narekko napejjengngi matanna naisseng makkeda iya lise suruga, iya lise ranaka. Itu kelebihan diberikan oleh Allah. Akan tetapi Abu Yazid, de nengka napaja tetti we matanna, Pak, 40 taung ettana beribadah ri Puang Allah Ta'ala, terri Abu Yazid Al-Bustami tungke-tungke wenni. Makkutana benena, "Ya Abah, wahai ayah, mage mutuli terri? Kurang agapi sempajammu, kurang agapi amala'mu, kurang agapi pakkasiwiammu lao ri Allah Ta'ala?" Makkeda Abu Yazid Al-Bustami, "Iyaro tuli paterrika nasaba narekko upejjengngi matakku wita maneng sininna keluargaku tamai lalenna suruga, naekia sayang, sungguh sayang, dega aga asekku di dalam daftar penduduk surga. Wal iyazubillah. Degaga co ega amala'na, na degaga senna. Di daftar penduduk surga, Pak, tidak ada. Gangkanna Abu Yazid Al-Bustami berdoa kepada Allah, "Eh Puang, kurang aga ibadahku, kurang aga sempajakku, kurang aga pakkasiwiakku, kenapa nama saya tidak ada dalam daftar penduduk surga?" Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami bermimpi, Pak, katulu-tului. Aga katulu-tulunna? Tiga malam berturut-turut bermimpi. Mimpi pada malam pertama, Abu Yazid katulu-tului makkia selokang. Mimpi kedua, Abu Yazid katulu-tulu jokka mabbere anre ko pakir miskingnge, anak yatingnge. Yang ketiga, Abu Yazid Al-Bustami katulu-tulu jokka tuli merei majjama sininna bali bolana sappisenna amorena. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami berpendapat, makkada, "Mungkin kekurangan saya adalah tidak memperbaiki hubungan dengan sesama manusia. De uperhatikangi bali bolaku kekurangan makanan, de uperhatikangi anak yatingnge, de uperhatikangi ibadah sosial agar ipadecengi selongangnge, ipadecengi aga senna sompung lolota, ipadecengi bateta mabbali bola." Ini yang tidak diperhatikan oleh Abu Yazid, sehingga tidak ada namanya di dalam daftar penduduk surga, Pak. Akhirnya, setelah itu Abu Yazid napadecengini pura massempajang subuh, yekko ele'i jokkani mabbage-bage berre. Jokkani massidekka, datangi panti asuhan, datangi masjid, bantu apa yang kurang di masjid. Menggali selokan, napassolokangi uwai, napassolokang cemme'na tauwe. Ya. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami, jamaah dirahmati Allah, katulu-tului. Ya, katulu-tului makkada, "Eh Abu Yazid, kamu adalah penduduk surga." Napejjeng matanna Abu Yazid, naitani asenna engkani lalenna daftar penduduk surga, Pak. Dan bahkan namanya berada dalam daftar VIP. Penduduk surga yang paling besar, penduduk surga yang sangat mulia. Sideppei asenna sibawa annabiyina wassalihin. Sideppei asenna nabie nennia surona Allah Ta'ala, makkotoparo sininna tau mate syahi'e, sideppe asenna sibawa Abu Yazid Al-Bustami. Magai? Napadecengi hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, napadecengi hubunganna sibawa padanna rupa tau. Halo? Bu? Makessing mo hubungatta sibawa padatta rupa tau? Ah? Siare-are, Pak, matinulu lo mabbere jama, malessi mato maggosip. Jokkani massempajang. Ti maggosip mopa naseng, "Ita gere iyaro ustaz e, magai matanre ladde songko'na." Maggosip si monri. Ini hubungan sesama manusia, Pak. Bahkan yang lebih parahnya lagi, Pak, siare-are ita makkokkoe, Pak, pada-pada massempajang, na de nasicocok. Sideppe massempajang, seddi saf, sibawa tettong, seddi matanre sulara'na, seddi mariawa sulara'na mappangewang. Naseng magatosi ko na matanre ladde sulara'mu pada banjiri ko masigi'e. Naseng, "Ini sunnah, kamu bid'ah." Sijak guru lalenna masigi. Bahkan siare-are ita sideppe massempajang, siddi melo parape ajena, siddi nacaccai gerru ajena. Nakka ajena tauwe, napecu ajena alena, nakka ajena tauwe, napecu ajena, natuddu siseng ajena tauwe. Gangkanna sijaguru lalenna masigi e. Kenapa? Nasaba de napahangi ilmu fikih. Makanya dalam ajaran Imam Syafi'i, yekko ipaddeppe ajeta, napecu ajena tauwe, aja mupaddeppe wekka dua, apalagi wekka tellu. Jadi, yakko maddeppeni ciceng napecu ajena, cukup mangkibin bimangkibin, rapatkan bahu dengan bahu. Ajana mupaddeppe si ajemu. Saba yakko ti mupaddeppe ajemu, mebbuko tu masalah. Nasaba kemungkinan nacaccai gerru ajena tauwe magele-gele nasedding. Engka to tau nacaccai gerru ajena, bikungi ajena, silolona pole galungnge nakenna lojo. Atau nakennai asam urat, ti mupaddeppe ajemu natuddui sisenna. Bayangkan, Pak. Dan yang lebih parah lagi, Pak, macennena maccarama. Rata-rata iyaro wita pangurusu masigi'e, tapi degaga ko mae, degaga ko Sidrap, degaga makkoro. Rata-rata itu pangurusu masigi'e pada-pada pangurusu masigi na de nasewa ada, Pak. Alena mato sicella-cella. Antara ketua panitia sibawa bendahara tuli sicarita. Makkeda bendahara naseng, Aja naseng bati-bati Pak Ketua, maccami ti majjello, majjello, de nisseng keuanganna masigi e. Mette ketua panitia naseng macca tu bandahara nalliangi motoro duina masigi e. Ite ketua panitia na bandahara nati sicarita mo Bapak, lise masigi ero. Betul tidak? Tapi degaga koe makkoro, betul? Gatti fa makkeda betul. Ini jamaah dirahmati Allah. Kerusakan hari ini disebabkan karena runtuhnya hubungan sosial. Apa itu? Hablum minan nas. Masolanni assiwompong-lompongenna rupa tauwe, assiwollo-wollongenna rupa tauwe, sibawa padanna rupa tau. Ini sudah rusak hari ini, Pak. Massilessureng de nasewa ada. Gara-gara cemme'na. Gara-gara cemme'na mi nappa ngewangi bali bolana. Naseng cemme'ku iye, makkeda tero ceddi cemme'ku iye, Pak. 3 taung mappengadila gara-gara cemme' bawang. La haula wala quwwata illa billah. Dan sekarang, Pak, saking runtuhnya kekuatan agama di akhir zaman. Coba lihat sekarang, Pak. Warekki seddi pandangan maraja, sangat luar biasa hari ini. Kadang-kadang engka tau, depa je namaga magguru agama, nappai jokka Juppandang makkulia tellumpuleng, engkani lesu pole makkulia salamana tomatoanna. Ekkunnu'i tauwe sala, mabbarasanji tae sala, Isra Mi'raj sala, mauli sala, mabbaca-baca sala, sala maneng. Alena bawa cocok. Engkaga ko kampota makkoro? Deto gaga to? De gaga. Alhamdulillah. Iye. Ini rusak, Pak. Nasaba alena bawa cocok, sala maneng tauwe. Yeko massempajangngi, dena maloppo bismillahna. Naseng ko maloppo bismillah bid'ah. Dena namelo kunnu, dena namelo berdoa berjamaah. Sala maneng gere ero. Gangkanna napangewai tomatoanna, de nasewa ada tomatoanna, nasengngi tama ranaka tomatoanna. Anak madoraka. Lihat, Pak, hari ini. Waktuku aktif maccarama ko Jakarta, engka nengka saya sholat di Masjid Istiqlal, waktu itu datang imam besar Masjidil Haram dari Mekah, Syekh Sudais. Wattunna engka Syekh Sudais, Pak, alena memimpin sholat, massempajang subui, wattunna mappassempajang ko Masjid Istiqlal, nataro maloppo bismillahna. Padahal ko koi Mekah massempajang, mabeccu, de nataroi maloppo bismillahna. Yang kedua, rakaat kedua dalam sholat subuh, Syekh Sudais kunu. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait. Kunu. Setelah salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," massikkiri Syekh Sudais, doa berjamaah Syekh Sudais. Seseorang datang bertanya, "Ya Syekh, maga nengka tataro maloppo bismillata, maga nengka kunnuki, maga nengka doa berjamaahki, ya kokoki Makkah Madinah, na dena maloppo bismillata, de takunnu, tidak ada doa berjamaah." Aga naseng Syekh Sudais, karena semua makmum yang ada di belakang mayoritas mazhabnya Imam Syafi'i, mayoritas maloppo bismillahna, mayoritas kunnu maneng, mayoritas doa berjamaah. Iyanaro yaseng toleransi dalam agama. Itulah yang disebut dengan tawassut. Yapo idi tanniaki imanna Masjidil Haram. Detto naisseng makkeda imam pole tega tu. Salamana tau alena bawa cocok. Wal iyazubillah, Pak. Makanya belajar agama itu harus ada namanya tawassut, tawazun, toleransi, ambil jalan tengah, ya. Saling menghargai, ada namanya adatul muhakkamah. Ya, ini penting. Melihat ada kebiasaan orang, jangan kita menolaknya selama tidak bertentangan dengan agama dan selama dia tidak menganggap bahwa itu adalah ibadah mahdah yang diatur dalam Al-Quran dan Sunnah. Tidak ada masalah. Ini penting, Pak. Nasaba iya nasolangiki di makkokkoe. Pada-pada yaseng aleta beragama, idi sibanta-banta, idi sicella-cella. Ya. Mate ero seddi naseng aja massempajang koro, magai. Lellena sessempajanna. Mate tero seddi nasaja massempajang koro ahli bid'ah maneng koro. Ini, Pak, yang jadi masalah hari ini di antara umat. Kenapa? Runtuh hubungan sosial. Padahal manessa jaminanna Puang Allah Ta'ala tidak akan masuk surga orang yang hanya memperbaiki hubungan dengan Allah. Kurang apa ibadahnya Abu Yazid Al-Bustami? Tapi dia tidak memperbaiki hubungan dengan sesama manusia. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi kama yuhibbu li nafsi." De nariaseng tasseddi rupa tau mateppe ri Puang Allah Ta'ala sampai dia memperbaiki hubungannya dengan sesama manusia, napojiwi padanna rupa tau pada-pada napojinna alena. Masya Allah. Ini yang pertama. Cappuni wettue kapang di? Lanjut. Yang kedua, untuk mengetuk pintu surga, Pak, rahasianya itu adalah jangan suka berutang. Halo? Jangan suka berutang. Aja tapoji minreng. Saba engka memang to tu tau lari ade'ni ro inrengnge. Iyapa namanyameng ko timakkinrengngi, mappammula waju pestana ninreng maneng. Cilla'na ninreng maneng. Gincunna ninreng maneng. Maneng kaje tau dekko napojina makkinrengnge. Agama itu, Pak, mengajarkan kita untuk bekerja dan berusaha mengurangi utang piutang. Kenapa? Nasaba de nawedding ipandang reme, dipandang enteng yatu inrengnge. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada seorang sahabat ahli ibadah, Pak. Liwa tinuluna mabbere jama, bahkan iko massempajangngi, mareppei ri Nabitta, na iya pangulutta Umar mala sapa. Sempajanna luar biasa, bere jama'na luar biasa, ibadahna luar biasa. Akan tetapi napoji ladde makkinrengnge, matei, de nalunasi inrenna, bahkan de gaga niatna lunasi inrenna, tuli natunda, natunda gangkanna mate. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mau memandikan, tidak mau mengkafani, bahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de namelo sempajangi. Sampai-sampai Nabi mengatakan, "Kullu amalin," nigi-nigi tau mega inrenna, natunda-tundai wajai, de namelo wajai, tuli makkada matupi ajasana, tinatunda-natunda, Pak. Makkeda Nabitta, "Kullu amalin," sininna amala'na, "la tarfa," de nalettu ri Puang Allah Ta'ala, "mu'allaqu bainas samawati wal ardi," taggattungngi ri pallawangenna langi'e na tanae, kecuali nalunasi inrenna. Iyanatu saba'na ko mate tauwe, biasa ahli warisnya memberikan wasiat, yekko engka pale inrenna, engka sangkutanna tomatoakku, engka sangkutanna selessurekku, mohon disampaikan kepada kami sebagai ahli waris. Kenapa? Begitu mulianya itu membayar utang, Pak. Begitu pentingnya membayar utang. Bahaya ya tuli makkinrengnge, Pak. Karena ini utang ini, Pak, menjadi budaya. Coba gere mite ko labaki wirinna lalengnge, mega tu taruki koro makkada, "Jangan biarkan BPKB Anda menganggur di rumah." Artinya apa? Napagguruki makkada aja muti makkinreng. Aga senai, gosok i makkinreng. Jadi, napagguruki ti makkinreng, Pak. Saya teringat orang tercerdas di Indonesia, Profesor B.J. Habibie almarhum. Mantan presiden Indonesia, bahkan di Jerman, Pak, dinobatkan orang tercerdas di dunia. Dunia ini, Pak, salah satu orang tercerdas di dunia, Profesor B.J. Habibie. Apa kecerdasannya? Napaluttu kappala'e. Wettunna melo mate B.J. Habibie, detik-detik terakhir meninggalnya, dia terbaring di rumahnya, aga naseng, bennengnge wedding iputara wettue, saya tidak mau jadi profesor, saya tidak mau jadi orang pintar, tapi saya mau jadikan semua waktuku, kujadikan tabungan menuju akhirat. Kenapa? Karena ternyata de pale gaga guna-gunana amaccangengnge, de gaga pale guna-gunana sikolae, de pale gaga guna-gunana waramparangnge, bolaku liwe loppona, tapi saya hanya bisa mendengar jam dinding yang berputar di dinding. We, egana otoku, de na pale na wedding upake he. Anakku macca maneng naseng tauwe, kemana ko luar negeri, de na pale na wedding ipake guna e. Orang cerdas di dunia, Pak, mengatakan begini. Orang hebat, saking hebatna iyatu Habibie, napaluttu kappala'e, napaluttu bessie. Tapi engka mopa kala hebat i Habibie ko Indonesia. Aga iyaro? Caleg. Iyatu caleg e tennia kappala napaluttu namo bola galu dare napaluttu manetto. Betul tidak? Tapi uasengngi jago caleg e, jago pi raya e, Pak, namo caleg e napaluttu to nala bawa doi na de natoddoi. Masya Allah. Ini jamaah dirahmati Allah. Kurangi utang piutang. Segera lunasi utang, yakko kainretta usahakan itawajai. Nasaba siare-are wita ro makkunrai mega inrenna tuli natunda-tunda, naseng ka jolo bedda melo welli, engka jolo waju persatuan melo welli, inrenna de nawajai. Makanya Nabi mengajarkan doa, aja nengka tallupai baca iyaro fi kulli al-amsah, tungke-tungke araweng. Aga iyaro? Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Iyanai parello doanna bebas utang, Pak. Engka siddi sahaba'na Nabitta tuli monro tudang ko masigi'e. Magai mega ladde'i penagi lokka di bolana. Ya, makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, pagguruka parello doang bare lunasi inrekku." Iyanai nappagguruang Nabitta e. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Pangulunna lunas utang iye. Asal tabacamu iye, lunas utatta. Yang penting tawajai. De muwajai ke carana lo lunas. Ini jamaah dirahmati. Tapi ini doanya ini. Doa. Doa lunas utang. De naganna 30 essona, Pak, selesai maneng utangnya ini sahabat ini. Padahal dililit utang. Ya. Itu doa diajarkan oleh Nabi bagaimana bebas dari utang. Nah, itu jamaah dirahmati Allah. Kemudian terakhir, kunci bahagia, kunci keselamatan dunia dan akhirat, mengetuk pintu surga, wa auladuhu abrara, wa zaujatuhu salihah. Memiliki anak, anak yang saleh, anak matturu ri agamae. Kemudian yang kedua, memiliki istri, memiliki rumah tangga, rumah tangga bahagia sakinah. Narekko ibolaini iya salama'ni, Pak. Nasaba iya duae maka sola ladde. De naulle bahagia tauwe engka anakna, anak mappanrasu-rasu. De naisseng makkada jokka pega, massabu-sabu mi najama, mannomoro mi najama, mahalo-halo mi najama, masessa tomatoanna, Pak. De nabahagia tauwe ko anakna de naulle matuju laleng. Makanya doa diajarkan Nabi, ko meloki matuju laleng anakta, banyak-banyak bisik telinganya doa Nabi Ibrahim. Apa doanya Nabi Ibrahim? "Rabbi habli minas salihin." Di dalam kitab Al-Ashirah Al-Muwajibatu li Mahabbatillah, narampe anrugurutta Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, makkada nigi-nigi tau nabici'i dacculinna anakna, tungke-tungke esso, de nengka nasekkai, tungke-tungke esso. Parello doanna Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin," makkedai pangulutta Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, iyatu ananae insya Allah de nasalengngi lino narekko de napura napita deceng tomatoanna. Itu tabisi dacculinna anakta, "Rabbi habli minas salihin." Yang kemudian, wa zaujatuhu salih, memiliki istri yang baik. Iyatu parellu tu iya, Pak. Saba namo maga kessinna burane, iyako benena de natuju laleng, de gaga ketenangan, Pak. Bene liwa pannokorenna, de gaga kebahagiaan. Namo maga kessinna sempajanna burane, namo maga kessinna anrena burane, namo maga solina otona, iya nalettu bolana timannenna mi benena, de gaga nyameng iyatu, Pak. Betul tidak? Biasa mana dinoko ko benena. Nasaba engka tonga je makkunrai liwe pannokorenna. Tapi nulle koe de to gaga di. Ko wita-ita manengngi de gaga pannokorenna koe. Bu, agama mengajarkan bahagiakan suami. Bagaimana membahagiakan suami? Gampang. Terang di depan dapur, terampil di depan tamu, lancar di tempat tidur, bahagia mi suamita. Betul tidak, Pak? Ye ko tappunneni ro tellu e, Bu e, aman ni. Terang di depan dapur, terampil di depan tamu, lancar di tempat tidur. Upakkuli piga? Tafalani. Alhamdulillah. Bahagia ni lakkaita, Pak. Bayangkan Nabi sendiri mengajarkan begitu mulianya menghargai suami, Pak. Makkedai Nabitta, "Iza dakhaltal ghurfa," narekko tamai lakkaitta lalenna kamara'e, makkedai Nabitta, "Faruddu alai," accueni idi makkunraie tama kamara'e. Agaro? Iya tosi idi tabbalei. Tamani kamara'e lakkaitta monro mopi manontong pellenna Indosiar. Lettu tette 12 wennie. Sisenna tamaki kamara'e makkedani lakkaitta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkutanai makkeda, "Niga mate, Pak?" Naseng, "Mateni La Marupe, nappa ko maittama e." Siladde'ni pesse'i, pesse'i naloni hareppa batunna, nappa ko maittama. Nauzubillahi min dzalik. Kalau mau bahagia begitu, Pak. Bahagiakan suami. Biasa narampengaki to panritata. Kewajibanna sitongenna makkunraiye tellu bawang tamani suruga, sisae kewajibanna maneng burane. Maddare kewajibanna burane, massappa doi kewajibanna burane, pallau rumah kewajibanna maneng burane, massessa, mannasu, cuci pakaian, mappel, mabbissa penne, nabissengngi anakna, kewajibanna maneng buranero. Tennia kewajibanna makkunraiye. Kewajibanna makkunraiye tellu bawang, tamani suruga. Aga iyaro? Pertama, najagaingngi sempajang lima wettunna. Yang kedua, najagaingngi puasa ramalanna. Tiga, naturusi lakkainna, ayyadkhulunal jannah, tamani suruga. Tega-tega pintunna suruga wedding maneng natamaki. Nyamenna idi makkunraiye tellu ba kewajibatta. Sisae kewajibanna maneng burane, apala iyaro, Bu? Tapalani, Bu? Ya, jadi ko lettuki bolata tapadangi lakkaitta, Pak, makkeda ustaz e ko masigi'e. Kewajibanna makkunraiye tellu bawang. Nomoro seddi najagai sempajang lima wettunna. Nomoro dua puasa ramalanna. Nomoro tellu naturusi lakkainna tamani gare suruga. Betul, tapi ko nasuroki lakkaitta massessa, massessaki. Nasuroki mannasu, mannasuki. Nasaba ko de taturusi lakkaitta madorakaki. Jadi inilah jamaah dirahmati Allah yang saya ambil sebagai pengisi waktu. Nasaba saya masih punya jadwal nanti subuh di Masjid Raya Rappeng, insya Allah. Kemudian sholat tarwih kita ada yang ambil delapan rakaat, ada yang 20 rakaat. Namammulani wita megani tettong uttuna pura kiri kanan, kiri kanan. Depa nattarawe siselleni uttuna tettong, artinya cauni tudang. Jadi iya seddi cau tona maccarama. Jadi saya kira inilah yang saya ambil sebagai pengisi waktu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.